J'ai peur. Depuis 2001, année des attentats du World Trade Center, et jusqu'à aujourd'hui, en France, comme en Italie, en Espagne, en Hollande, en Belgique, en Hongrie, au Danemark, en Norvège, en Suisse, en Autriche et en Allemagne, la pression politique contre les immigrés et les musulmans en particulier va crescendo. Partout, les confusions sont entretenues entre religion, ethnie, nationalité. Et les discours qui associent sans vergogne islam, immigration, insécurité. Les élections offrent un miroir de la progression des peurs et des haines entre les communautés. La haine s'exprime ouvertement et elle se banalise. Dans nombre de pays européens, on se souvient que lorsque les mouvements d'extrême droite électoralement forts étaient l'exception, les pressions qui s'exerçaient sur les partis de droite étaient puissantes. En 2000, par exemple, la réprobation était générale contre l'alliance entre les chrétiens démocrates autrichiens et Jörg Haider. Ce n'est plus le cas aujourd'hui. من از ترس نفرت داشتم از آسمان میله میله پشت روزنامه های متهم و از سرفه های مداوم در میدان گاز اشکاور. شعرهایم سرفه می کردند و در سینه‌ام ستاره‌ای می سوخت. سلام اروپا، من در کلیساهای بزرگ تو شمع‌های زیادی روشن کرده ام برای آزادی عزیزانم. Max hat seine ersten Skistunden gehabt. Nordkorea hat mehrere Millionen Euro aus der Banco Delta Asia auf Konten der Kreditanstalt verschoben. Max sieht so putzig aus auf den Skiern. In der Hotellobby sitzt gerade eine Reisegruppe aus Hessen, alle völlig besoffen. Ich bringe es nicht übers Herz, denen zu sagen, dass da gar kein Alkohol drin ist in ihrem Apfelpunsch. Grüße, Emma und Robert. My beloved Europa, pardon me for the sentimental address, but I'm an old suitor, and it is difficult for me to address you without some sentimentality. It is 6 years since I came hither to your shores, which I first thought of as my lotus land. In the poem The Lotus Eaters by Tennyson, the sailors were washed ashore upon a strange, uncharted island, where the friendly island dwellers welcomed them with gentle singing and lotus fruit. They ate of the lotus and sank into an easy sleep and woke unto wakeful sleep. They stayed in that dreamy state of half sleep for many days, and it gave rest to their weary souls and bodies. Finally, there came a day when they roused themselves and, reluctantly shrugging off the clinging arms of lotus sleep, they walked to their ship and stretched out strengthened arms to their oars and began to row ever onwards toward the destination they called home.
ما ترتضغم دي ثورث تاع زولتينو اشكرت اللي تما قالت في الليل غاسيني كميني نتوخان لكن نيسان عنده شفيع توصي دار غورين تقيم الدقس دقس ما عنده نعطوتي كم ثوث نكي غير ندي حبيبني لا زي غوري اللي صنط في الليل يا انا نمون تصوص مغاوله تصوضين دراكن ستيدس نمسكشاو ثيكلت نمشوف ماشا ولي فلاس تمشاو لكم الدم تقارات مسوغالن تخيلم ثبورتي نم في الليل ما ثرى ثبورتي نم في الليل نكذب مثل سوق سميض زاتو منار كيما تمثل سوق فير ثبورت أيتها العجوز المقامرة المتهورة المتوجسة الأنانية والبخيلة حتى على نفسها، آمل أن تعذري صراحتي في توصيفك بكل ما سبق من صفات لم أكن أتمناها لك، أنت التي ما زلت صبية في قراءاتي وذاكرتي وأحلامي.